Kapotmakerij is 't. Och, waat zaet mien vrouw, det zag waat. Ik deej 't al jaore mit ein halve zool. Zeg, en efkes later haalde mich toch ein vrouw in. Die haw d'r toch ein tempo in zitte. Van die dikke staole koete. Dao kóste zoe'n wasmachien op aansloete. God, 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 zaet ze, waat mankeert ow toch eigelik? Waat loup geer toch sjemel? Jao, ik zeg, ik bin mit de keizersnede gebore. Ik zeg, en det haet levenslange gevolge. Want es ik noe veur oet miene auto stap, dan gaon ik altied via 't schuufdaak. Mer jao, zaet ze, ik krieg ein bietje nood. Ik zeg, gaot toch gewoon tösse die struuk zitte. Ik zeg, dan kiek ik waal of det d'r niemand aankump. Jao, zaet ze, det veul ik zelf ouch waal. Ik zeg, ik weit neet wie det 't mit ow zit. Ik zeg, mer ik krieg hónger es eine pony. Rust, roes, zaet ze, en ze leet mich de hakke zeen. Mer gelökkig waas dao ós eige tante Door, hè. Mit eine kuuk stóng ze op ein rotonde, mit ein frietkraom. Ik zeg: "Hallo, tante Door." Ik zeg: "Hedde nog friet euver?" "Jazeker, jóng," zaet ze. Ik zeg: "Eige schuld, hadde d'r mer neet zoeväöl mótte bakke." Stiet d'r ineens zoe'n L1-verslaggever bie mich. Ik dink, noe kriegde ein diepte-interview, hè. Ziede te voot, heer, zaet ie. En waat is dan 't mooiste, zaet ie, waat geer höb mitgemaak? Ik zeg, ik kóm Groesbeek binne, ligge dao neve de kant van de waeg veer bloedmooie meide topless te zonne. Ik dink, Christian, noe geit 't gebeure. Dus eve heuvele. Want ik zeg nog taenge die dames, ik zeg: "Zo, dames, zien det nog de blare van 't veurig jaor?"